Bhāvanāya bhātabbaṃ, na vippayuttapaccayā, arūpī bhāvanāya bhātabbā, ekakkhattā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbā, na vippayuttapaccayā, arūpī neva dassanena na bhāvanāya bhātabbā, ekakkhattā. Paṭicca. Bahiddhā rasamuṭṭhānaṃ, utupamuṭṭhānaṃ, asaññasaṭṭhānaṃ. Dassanena bhātabbaṃ, dhammaṃ paṭicca. Neva dassanena na bhāvanāya, no natthipaccayā, no vigatappaccayā. Na hetuyā adinīyā, na ārammaṇe pañca, na adhipatiyā nava, na anantare pañca, na samanantare pañca, na aññamaññe pañca, na upanissaye pañca, na purejāte satta, na pacchājāte nava, na sevane nava, na kamme tīṇi, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte pañca, na vippayutte tīṇi, no natthipaccayā, no vigate pañca. Hetupaccayā na ārammaṇe pañca, na adhipatiyā nava, na anantare pañca, na samanantare pañca, na aññamaññe pañca, na upanissaye pañca, na purejāte satta, na pacchājāte nava, na sevane nava, na kamme tīṇi, na vipāke nava, na sampayutte pañca, na vippayutte tīṇi, no natthiyā pañca, no vigate pañca. Na hetupaccayā ārammaṇe tīṇi, anantare tīṇi, samanantare tīṇi, sahajāte tīṇi, aññamaññe tīṇi, nissaye tīṇi, upanissaye tīṇi, purejāte tīṇi, asevane tīṇi, kamme tīṇi, vipāke ekaṃ, āhāre tīṇi, indriye tīṇi, jhāne tīṇi, magge dve, sampayutte tīṇi, vippayutte tīṇi, atthiyā tīṇi, natthiyā tīṇi, vigate tīṇi, avigate tīṇi. Dassanena bhātabbaṃ dhammassa jāto, dassanena bhātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Dassanena bhātabbaṃ ekakkhattaṃ sahajātaṃ, tayo khandhā dvekhande sahajātā. Dassanena bhātabbaṃ dhammapaccayā, dassanena bhātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Bhāvanāya bhātabbaṃ dhammapaccayā, bhāvanāya tīṇi. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ dhammapaccayā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ ekakkhattaṃ paccayā, tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvekhande paṭisallēkhane. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ ekakkhattaṃ paccayā, tayo khandhā ghatattassa rūpaṃ dvekhande paccayā dvekhande, khandhepaccayā vatthu, vatthupaccayā khandhā, ekaṃ mahābhūtapaccayā tayo mahābhūtā, mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, vatthupaccayā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ khandhā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ dhammapaccayā. Dassanena bhātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā, vatthupaccayā. Dassanena bhātabbaṃ khandhā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ dhammapaccayā. Bhāvanāya bhātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā, vatthupaccayā. Bhāvanāya bhātabbaṃ khandhā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ dhammapaccayā. Dassanena bhātabbo ca, neva dassanena na bhāvanāya bhātabbo ca, dhammā uppajjanti hetupaccayā, vatthupaccayā. Dassanena bhātabbaṃ khandhā. Mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbaṃ dhammapaccayā. Bhāvanāya bhātabbo ca, neva dassanena na bhāvanāya bhātabbo ca, dhammā uppajjanti hetupaccayā, vatthupaccayā. Bhāvanāya bhātabbaṃ khandhā. Mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhātabbañca, neva dassanena na bhāvanāya bhātabbañca, dhammapaccayā. Dassanena bhātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā, Dassanena pāṭhavā ekaghate saṃvutthuṃ sabbeseyya dveyokkhandhā. Dveghate saṃvutthuṃ sabbeseyya dvikhandhā. Dassanena pāṭhaves neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhaves sabbeseyya neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhavo tabbo uppajjati hetupaccayo. Dassanena pāṭhave ghate sabbabhūte sabbeseyya cetanāputtarūpaṃ. Dassanena pāṭhave neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhave sabbeseyya dassanena pāṭhavo neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhavo tabbo uppajjati hetupaccayo. Dassanena pāṭhavā ekaghate saṃvutthuṃ sabbeseyya deyokkhandhā. Dveghate saṃvutthuṃ sabbeseyya dvikhandhā. Dassanena pāṭhave ghate sabbabhūte sabbeseyya cetanāputtarūpaṃ. Pavāṇeyya pāṭhave neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhave sabbeseyya pavāṇeyya pāṭhavo tabbo uppajjati hetupaccayo. Pavāṇeyya pāṭhavā ekaghate saṃvutthuṃ sabbeseyya deyokkhandhā. Dveghate saṃvutthuṃ pavāṇeyya pāṭhave neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhave sabbeseyya neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhavo tabbo uppajjati hetupaccayo. Pavāṇeyya pāṭhave ghate sabbabhūte sabbeseyya cetanāputtarūpaṃ. Pavāṇeyya pāṭhave neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhave sabbeseyya pavāṇeyya pāṭhavo neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhavo tabbo uppajjati hetupaccayo. Pavāṇeyya pāṭhavā ekaghate saṃvutthuṃ sabbeseyya deyokkhandhā. Dveghate saṃvutthuṃ pavāṇeyya pāṭhave ghate sabbabhūte sabbeseyya cetanāputtarūpaṃ. Dassanena pāṭhavā dhammapaccayo dassanena pāṭhavo tabbo uppajjati ārammaṇapaccayo. Dassanena pāṭhavā ekaghatapaccayā deyokkhandhā. Dveghate pavāṇeyya pāṭhavā dhammapaccayo pavāṇeyya pāṭhavo tabbo uppajjati ārammaṇapaccayo. Pavāṇeyya pāṭhavā ekaghatapaccayā deyokkhandhā. Neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhavā dhammapaccayo neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhavo tabbo uppajjati ārammaṇapaccayo. Neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhavā ekaghatapaccayā deyokkhandhā. Dveghate parittādigaṇhe neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhavā ekaghatapaccayā deyokkhandhā. Dveghate vutthumpaccayakkhandhā. Cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ. Vutthumpaccayo neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhavākkhandhā. Neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhavā dhammapaccayo. Dassanena pāṭhavo tabbo uppajjati ārammaṇapaccayo. Vutthumpaccayo dassanena pāṭhavākkhandhā. Neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhavā dhammapaccayo. Pavāṇeyya pāṭhavo tabbo uppajjati ārammaṇapaccayo. Vutthumpaccayo pavāṇeyya pāṭhavākkhandhā. Dassanena pāṭhave neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhave dhammapaccayo. Dassanena pāṭhavo tabbo uppajjati ārammaṇapaccayo. Dassanena pāṭhavā ekaghate saṃvutthuṃ sabbeseyya deyokkhandhā. Dveghate saṃvutthuṃ sabbeseyya pavāṇeyya pāṭhave neva dassanena na pavāṇeyya pāṭhave dhammapaccayo. Pavāṇeyya pāṭhavo tabbo uppajjati ārammaṇapaccayo. Pavāṇeyya pāṭhavā ekaghate saṃvutthuṃ sabbeseyya deyokkhandhā. Dveghate saṃvutthuṃ sabbeseyya dvikhandhā. Dassanena pāṭhavā dhammapaccayo dassanena pāṭhavo tabbo uppajjati adhipatipaccayo, anantarapaccayā, samanantarapaccayā.